Turaramukije inshuti bakundwa mwashimye gukurikirana imbonesha kure yanyu ya BTV na Karyo Keza kugira ngo tubashikirize amakuru mu Kirundi twabateguriye kuri uno munsi. Amakuru duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye asaba abarundi yuko bovyara ku rugero kugira ngo kubera ngo Burundi butariko buraguka. Ivyo akaba yabishikirije ku munsi wa gatatu hariya kuri stade Intwari mu gisagara ca Bujumbura kugiye yariko araremesha ikiganiro ku bene gihugu. Umunsi w'ejo niho hategekanijwe ikiringo co kugira ngo baheze kwandika no gutanga amakarata yo kwivuriza ko akozwe mu buhinga bwa none benshi bita mu kinyamazuru carte biometrique. Abene gihugu nabo bakasaba yuko ico kiringo co kongerezwa kugira ngo bose bashikire. Muraza kubikurikirana murano makuru. Nayo mu makuru y'inkino, ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi FFB yatanze imipira ingana ku majana 230 kugira ngo bashobore gushigikira imigwi iri mu cicaro ca mbere, ica kabiri ndetse n'ica gatatu. Alexandre Muyenge arongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi yavuze ati ibikorwa byakozwe ibikorwa byihutirwa kurusha ibindi. Muraza kumukurikirana muri aya makuru twabateguriye. Ayo n'ayandi menshi twabateguriye, kaze muri sanze. Nonge kuramutsa ndabaha nikaze gukurikirana idonido ry'amakuru twabateguriye. Nari nababwiye mu ntangamarara yuko umukuru w'igihugu c'u Burundi asaba abarundi kuvyara bake kuko ngo Burundi butariko buraguka. Ivyo akaba yabishikirije kuri uyu wa gatatu mu kiganiro yahaye abene gihugu kuri stade Intwari aha mu gisagara ca Bujumbura. Reka tumukurikirane. Hariho ikintu rero mu bijanye n'ubuzima bw'abene gihugu, abantu bakunda gufata minenerwa ari ikintu gikomeye. Igwirirana ry'abantu ni ikibazo gihambaye cyane. Abantu bafata minenerwe, hariho abantu murambona nk'ugasanga afise abana 8. Abana 8 hageze ko baja kwishure agaca yiruka kurondera umuvyara we mukuru we ngo rega ngo raba ukuntu womfasha ngo abana ngo je nabuze amahera kubajana kwishure. Igihe wabavyara ntibamubwiye ngo uraburitegura niwe uzoriha amakaye je ndiko ndavyara abana. Ishure ugasanga amashure yatubanye make kubera abana dushaka ko abana bo igihugu bose biga. Mugabo bana ni umurengera. Nagira ndababwire yuko Uburundi bugira bugere ku rugero abarundi barengera igihugu cyabo. Erega n'Imana ikirema isi yarateguye neza abakwiye isi. Iyo rero uciye urengera ivyo Imana yaguhaye, bavuga ngo yaguhaye umutwe uryana n'ugutwe. Uburundi mumenye ko ntibwaguka. Ni muri garera amayere y'ingene turima mu magorofa, tugira amagorofa tugerekeranya imirima, none tugire gute? Iki kibazo rero ciguriranye ry'abantu nagomba nsaba abarundi bose umwe wese akigire gwiwe, ahigire gwiwe. Kumva ngo kubera ngo abavyeyi bibaruka ku buntu mugaca muguma mwibaruka intahekana. None leta muraza ko none wewe uzobavyara abene gihugu bandi baci bakurihira nawe barihira, none ayo mahera azova. Erega mumenye yuko leta n'igihugu, igihugu ni mwebwe. Rero atamwikora hari tuzopfa nk'abinyoni. Gisagara ca Bujumbura abana bo mw'ibarabara baguma biyongera. Abari mu mashira hamwe afasha gukura abana bo mw'ibarabara bagasaba yuko ico gikorwa cyo hagurukirwa. Ni nkuru ya mugenzi wacu Milix Mugisha. Nkuko biguma vyibonekeza mu gisagara ca Bujumbura, abana benshi bita abana bo mw'ibarabara baguma biyongera. Abari mu mashira hamwe atandukanye afasha mu gukura abo bana mw'ibarabara bakaba batumenyesha ko ico gikorwa ari gikorwa gikwiye guhagurukirwa. Kugira dutorere inyishu ico kibazo twese twoshobora kuja hamwe nk'abarundi, kuko ni kibazo kiva ku bukene, ni kibazo kiva
n'indero y'abana bo nyene kuko sinovuga ngo abana bose bari mwibarabara kwera abavyeyi babo bakenya hari abariyo kubera ubugaba hari abariyo kubera ibiyayura mutwe hari abariyo no, ni kibazo nibaza yuko zina murundi wese dushobora gutorera twicaranye hamwe tukaraba inkomoko yacu twese turi hamwe kuko si kibazo dushobora kuvuga ngo n'umuryango wonyene ngo bituma ngo n'ubukene bituma ngo nibibazo igihugu coba caraciyemwo kibituma gifise inkomoko nyinshi ishoboka ariko kugira tugitorere umuti kuko umwana niwe kazoza je mvuga ati kubu ko muri uno mwanya sinovuga ngo n'umwana weje ariko ubu umwana niwe ategeze gushika kugira nibazo shaza gutorera zanyishu nyene igihugu kirimwo imiryango irimwo ubugaba n'ibindi bintu shobora gushikira abana bakaba kandi batumenyesheje icokorwa kugira abo bana bave burundu kajya bajya abantu benshi baba mahera vraiment barakora amakosa cyane gose kuko umwana ubonye tugacumuwa amahera acamenyerwa ubuzima mahera araryoshe nta muntu atakunda bafite umuwa amahera rero akunda ryo barabara kubera bwa ati nkene amahera orke ifuko twibigisha kwiga twibigisha ukunda ishuri kuko niryo terambere ry'umwana cyambere kwanza ni kuraba ikibazo cyacate umwana aja mwera abantu benshi baza ko ari ubugaba ugasanga hari kibazo mbere barashaka kinorosha kumbura yabuze amara kuja ku ishuri ni vyiza cyane kwanza kubumviriza rero hajya bafata basaka bajana ahantu bakabumviriza kwanza bakabajana mu masantre aguma yiga aguma yunguka ubwenge kuko rofite ko aguma yiga aramenya ibintu byinshi cyane gusa ari hanganira cyane burya bukena barimo ari hanganira ubuzima karaca mu kwera aba yarose umuntu amwumviriza amuremesha akamwigisha nicyo kintu rero nyamukuru cyane gose kumviza ingorane z'umwana hama ukamuintegra mu buzima busanzwe ukamenya umufasha ko nshaka gufasha umuntu utazi kibazo Ico kibazo kikaba kitari hano mu gisagara ca Bujumbura gusa ahubwo ko no mu migwa mikuru yo hagati mu gihugu bibonekeza. Felix Mugisha arakenuye kuri iyo nkuru yaduteguriye mugiye ku munsi wejo kwigenekerezo rya 31 Kigarama umwaka 2021 ariho hategekanije yuko hasozegwa ikiringo categekanije kugira ngo hatangwe amakarata yo kwivuriza ko benshi bazinka carte biometrique mu kinyamazuru abene gihugu basaba yuko ico kiringo cyo kongerezwa kugira ngo bose bashikirwe. Ni inkuru ya mugenzi wacu Arlette Mugisha. Mu bibazo bimwe twagendeye bya hano mu gisagara ca Bujumbura twahasanze ubwishi bw'abantu batonze barindiriye kwakirwa. Bamwe muri bo bidoga ko batakirwa uko bikwiye. Bibaze yuko mituweli nayo yomenya yuko turi abanywanyi ari amafaranga turi umwanya turiko turata nta mwanya twaronderamwo ubuzima. Ntidukora muri mituweli twe twaje tudushitse ngaha dusanga hari akajagari dutangura gufasha aha turi nyine aha baravuga yuko ngaha atamucanwa uhari n'amatelefone yabakoresha kugira ngo bafotore abantu iyo umucanwa uheze baca bamanza kugenda kurondera ahantu bagenda gushariza kugira ngo bagaruke kutunganiriza abantu. Bagasaba abajejwe ico gikorwa kongereza ikiringo n'ibikenewe kugira bose bazotunganirizwe. Kushika kwa gatanu abantu ntibazoba barahera aha mbere abamubona ni bakeyi. Hariho abamaze gutaha bazi ko hava bagaruka kuza gutonda bazi ko amanimero yabo ari kure bahava baza gutonda kugira ngo barabe ko bashikiriwe. Rero twe twasaba mituweli kugira ngo yongere ikiringo kugira ngo twese abantu dutunganirizwe kongera nimba abandi bakozi bakabongera atari uko ndabona ko bizohava bigorana. Ico gikorwa kikazorangira ku igenekerezo rya 31 Kigarama umwaka w'2021. Arlette Mugisha arakenuye kuri iyo nkuru ya dutegure. Hongeye kwibonekeza ubukene bw'igitoro c'ubwoko bwa mazutu ngaha mu gisagara ca Bujumbura aho kiboneka hamwe abagihabwa nuko baba bafise za mpapuro zemerezwa yuko bashobora kuronka ico gitoro bita amabon de commande. Ni nkuru twateguriwe na mugenzi wacu Jules Verne Nakimana. Igitoro c'ubwoko bwa mazutu twongeye kubura aterake mu gisagara ca Bujumbura. Ku mastasyo atari make imbonesha kure yanyu BTV yagendeye yasanze atayahari. Abakorera kuri ayo mastasyo bamenyesha ko atagitoro cyo mu bwoko bwa mazutu bafise ngo barashobora no kumara iminsi 3 canke irenga batayaronse. Niyo bayaronse amarumanya urumerumara kuko abayashaka baba ari benshi. Hari n'ahandi usanga ayo mazutu ahari ariko atari karatangwa kuri bose ugasanga ari kahabwa abantu bafise impapuro zibaha uburenganzira bwo guhabwa igitoro bon de commande mu gifaransa bigatuma batazifise basubira inyuma bataronse ayo mazutu. Naho biruko
arahandi twaciye dusanga ico gitoro kiriho aho n'inyuma yaho hari hahize iminsi itari mike igitoro cyo mu bwoko bwa essence kitaboneka. Jules Verne Nakimana. Imipira y'amaguru igera ku majana ndwi na 30 niyo yatanzwe n'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru migwi yo mu cicaro ca mbere ica kabiri ndetse ni ica gatatu. Alexandre Muyenge asanzwe arongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi FFB akamenyesha ko ivyo bikorwa vyakozwe n'ibikorwa vyihutirwa kurusha ibindi. Reka tumukurikirane. Sinovuga ngo hari gishaka cyabaye kuko n'umugenzo kandi biri mu byo twiyemeje kuza turashigikira imigwi itandukanye, biri muri ya ntumbero yo kuguma dushigikiranira kugira ngo umupira w'amaguru ugume utera imbere. Gutanga imyambaro biriho, ariko haraho usanga ikomande zitevye bivanye n'uburyo igihe bwabonekeye. N'ubu rero naho iyo myambaro itaraboneka no bizeza yuko izoboneka mu minsi iri imbere. Sinovuga ngo ni ryari, ariko uwo mugenzo wo kubaha uzoguma urimo. Ni naco gituma twe twahaye ama association, urumva ntitwahaye ama club, bisigura yuko nabo nyene bari bafise ukuntu bitunganije. Iyo hageze rero ko ushigikira, haraho bigora ko ushobora kuvuga ati mwese ndabashigikira icyarimwe, uca ugenda uraraba nkuko nari nabivuze ivyihuta gusumba. Si ukuvuga yuko umuntu yabibagiye. Murabona ko imipira twese turayikeneye, barabe ingene bayitunga neza, ntibahave hari habagira ngo reka tuyigurishe cyangwa tugire iki ngo twikenure muri ibi na biriya, nibayikoreshe ico tuyibahereye. Nico no basaba bo mu nzu bakunya amahera bahembwa naho ari make. Ivyo bikaba byavuzwe na Frederic Nshimirimana asanzwe arongoye ishirahamwe ry'abakozi bo mu nzu bahurikiye mu iryo shirahamwe twakenyera twiteze imbere, agasaba ko leta umugongo. Reka dukune Frederic Nshimirimana arongoye ishirahamwe ry'abakozi bo mu nzu kenyera twiteze imbere. Ikintu cyambere twosaba abakozi bo mu mazu nuko boza baragerageza kuziganya udufaranga duke bakorera. Ubu association kiyakiteza imbere tiko turagerageza kubashira mu makoperative. Leta y'u Burundi yashizeho banki ishigikira imigambi yo gwaruka, turashoboye no kuyitura baratwakira neza kuko keshi umukozi wo mu nzu arashobora gukorera amafaranga mugaka yakura atazi ukungene ashobora kuyakoresha. Turagerageza bigisha ukungene boshobora kuza baragerageza kuziganya duke baronka, bakazora gukurikira mu makoperative, hama bakaza baragerageza no kuziganirizwa muri UNICEF, kuza barakutirizwa kugira bageze mu za bukuru kugira bazabaronka udufaranga tuzobafasha. Tugasabana leta y'u Burundi ko yogerageza kudufata mu mugongo mw'imigambi batwiyemeje kuko uruma n'ibintu byo guhoza ko tutamaze gusemera ko niturumbirwa mugabo uruma tuzogerageza tubandanye dusemerera. Twagomba gushimira cyane gose leta y'u Burundi kuko yashizeho banki y'ugwaruka, ubu biriko birarya banki ikiragerageza gufasha gose imigambi y'ugwaruka. Ni kuri iyo nkuru y'abakozi bo mu nzu bahurukiye mu ishirahamwe kenyera twiteze imbere basabwa kuziganya amafaranga bahembwa, niyo turangirije ko amakuru tari twabateguriye kuri uyu munsi wa kane kwigenekerezo rya 30 Kigarama umwaka wa 2021. Ndabashimire mwese mwashoboye kuyakurikirana, ariko kandi shimire n'abashoboye kudufasha mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo ano makuru ashobore kubashikira tankomanzi. Shibire n'umugwi munini wa BTV wagiye hirya no hino kugira ngo bashobore gutororokanya ano makuru ndetse bayanatosore. Ariko kandi shimire Elvis Munyaneza ariwe yahagarikiye ano makuru, naho ubutaha murare jyana Imana ibahezagire.